bapa sing ada, i mak masih sing ada. Né pasti suba i bapa jak i mak di tegalé, paling melah di tegalé jani bakal nangis. Adi kéné mungkin kéné. Inget-inget ragané, Mak. Mak, apa kudiang jani apa? Apa dulu, Mak? Yén sing pelih ban bapa Narka. Oh, nawang wok luh. Né suba ané madan Uisya Cemetibang. Uisya Cemetibang. Mana jani kudiang. Bapa pedas nawang nyén ngelah Uisya néné. Lan isi. Arya Bang Jaya. Yén i duané sing tan roh tekén kabisan. Sing tan roh tekén pegawén dini, dini di guminé. Malah ngacuran déwék ciné, di nyarangané cai nyilep muan ciné, kéwala tulun ciné ngenah ati. Nah, sing balu, sing kabisan ciné jani, antos. Gisi malu moké. Barengin bapa ngrastiti, pang énggal, moké pantes inget. Mugi wastu énggal mok. Inget dogén suba luh bapa lega. Jani ngrastiti pang prasida duwé mawali bayun luh. Kemudian dadi malénan pesan semitan bapané. Mantir bapa ningalin tiang. Sing suud-suud tiang ngaénang bapa sakit ati. Dadi saja malénan tumbén jani sebeng bapané. Mirib. Mirib suba madan Panomaya. Tuduh Widi bapa pang prasida nyambatang unduk. Réh né. Luh suba prasida nawang ané madan beneh kelawan pelih, panes kelawan pelih. Tuh mawinan bapa bakal nyambatang kénkén sujatiné unduk pautudan Luh. Luh sing ada lén. Sing pianak ban bapa ngrupaha pangkatan. Mbok, adi tumbén bapa nyaga buka kéné. Ada pagalang-galangan bapa ngraos kapin tiang, kita masih kapin tiang. Tenang raos bapa niku. Yén tiang sing pianak bapa, nyén kumati reraman tiang niku. Luh, sing ada lén, Luh kuat. Kasinatriang dapura. Ampura. Sué titiang ngebang angan Palungguh Cokor I Déwa. Sué kadi titiang nginep anggo dué. Tetujon titiang. Pang sida Palungguh Cokor Déwa kantun kantos nika gumanti tetujon titiang. Yén tiang mondé rasa tulus saja sayang bapané, bakti bapané kapin. Sujatiné kénkén pariutusan. Sapuniki indiké. Sané dumun puri dué irika ring dapura karejek antuk satru. Satru dué boya wénten tios wantah puri pajarakan, jagat pajarakan. Lelanging latri puri dué kageseng mawastu Ida Anaké Lingga. Lingga séda irika ring puri, Cokor I Déwa kantun malih. Wénten runtuh pawacanan ibun Palungguh Cokor I Déwa. Mangdané titiang nyidang angan Palungguh Cokor Déwa saking puri. Mangda patut Palungguh Cokor Déwa. Pamané sing sida bakalan. Kémaon. Sadurung titiang mapamit saking puri wénten paicanipun Palungguh Cokor Déwa. Boya wénten tios wantah murdan beruk sakti utawi kekep beruk sakti punika. Nika damel titiang pundut titiang angin. Puniki sampun paicanipun. Yén ten niki gumanti anggén titiang ngemit angan Palungguh Cokor Déwa. Majanten nénten prasida antuk titiang ngemit Palungguh Cokor Déwa. Pundut, pundut puniki pusaka dué. Sané mangkin mirib masanekan dumun ring pondok. Irika malih mapawilangan sapunapi pamarginé kapungkuran iring. Minab sampun. Lakoni parah, benar. Terus lakoni. Itu sing maan simpang ini di penjara. Hah? Ini benar? Hah? Ini mula bagus, tapi pasti kejepit tadi. Mungkin ngeboh-ngebohan kéné ya. Sentrak. Pasti sentrak. Main lalu. Tapi, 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 iki ampun becik. Engkén? Dong, numbas kasur. Adi gitu. Mengone gedé nih, menyot apa tuh? Ya, Gung, apa? Kuat kon kode tiang cara lesung. Jangan dalam tentang pencelempung, ya. Ya, itu bodi cara lesung, dijamin sing mencelempung. Oh, yang saja. Niki saya sampun pacang. Tembusan dari orang tertakut, kiki jatuh itu. Ya, Gung, sampun jangan ketakut ini, ya. Seneng gitu. Tiosan timun ini, ya. Mending di depan sida nawang. Sujatiné sebenarnya ketagon yang terbilang lagi. Mangkin nuwun ya, Bu. Mangkin nuwun. Icén tiang berusaha, Bu. Tapi di kantor. Mau satu juga. Ya, bagus kan ini, ya, Bu. Bagus, ya, BPD, ya, Bu. Kamu, tapi melek. Meli skincare, sing nyandang limang kali. Ya, nah, ini dua menit. Tenang adi sayang, beli pasti berjuang. Untuk kamu sayang, Engkén sap asané. Yang tenang adik sayang, belilah kan buktikan. Untuk kamu sayang, hujan badai kulalui. Beli berjanji, ngaé adi happy. Mayasin adi, pang nyak cara memeti. Mati, mati. Memedi, nggak tahu memedi ya? Memedi, memikat, menarik di hati. Iya, iya. Angkat batang kawin suntik kan biasanya. Ada paman, ada paman bangkung, lah. Sing bangkung, céléng. Né Agung. Jadi? Beli keripik, beli kedondong. Artinya? Mik tok dong. Ada minten bawa sari tan mari pananing tumpah. Yén ngalih, ngalih nak muani, luh miskin lincah. Ané antes nak muani, bupati udah. Élingang aji kayun Palungguh Cokor I Déwa sapunapi. Nah, niki kuasané gegodané niki ring margi. Mangkin kagak kayun biasa. Ampuraya ya. Nah, mani suku kemanti lan ketangan. Mirip Déwa Panawang. Kan ada pewayangané. Apa sih ya? Kalau ketagon beli ini dolé-dolé kayak seksian, seksian. Niki ketagon Ida Dwagung. Ih, mundur jegég. Yén ada, ada tuh beli, yén ada. Ini makanan sentral lagi. Wah, cok, saya punya. Lho, dah. Nggih. Yén saget milu Déwa prasida nyaihin mula budak, lakar itu pasti keblian. Nggih, ning ngéten, Mas Agung. Yang lungsur pamit, ning ngéten. Nggih, ten napi Beli Agung, rarisang, rarisang. Yang lungsur pamit, Beli Agung, nggih. Rarisang, Beli Agung. Itu yang besar. Saget ada dini, lho. Aduh, yang pisan sikian titiang. Titiang tumandi ngetekuri lampah Palungguh Cokor I Déwa. Ini lho, itu lampah. Ini belum latihan. Nah, kuala, nah, ada jalan dia bilang di Majalaka. Melen pang sida nawang, kéngkén pewayangan lo. Suba ya serahan. Sing kéto. Eh, ya. Loh. Ya, kok sama ya? Loh, udah. Udah. Iya, lo udah. Iya, lo udah. Lo udah. Udah. Loh, titiang lo udah. Iya, udah, kamu udah. Lain dari patok begini. Adi dua dan lo udah, nah. Lo udah, udah. Gimana? Sujatiné nyén lo udah sujatiné. Nah, jadi gitu. Oh, iya. Ada, ada. Turunkan tanganmu, anak-anak. Siapakah namanya Luh Pudak? Titiang Luh Pudak. Titiang, ya, titiang Luh Pudak. Barang cang bingung, wé. Agung, yan sapuniki parindikané, kira titiang matur inggih. Ini becik matur inggih, ipun Palungguh Cokor Déwa sané mriki ngiring Majalaka. Nah, bener. Yén suba ané gumanti pikiran, sinah pasti nawang, ini sudah kena karena. Nggih, pada titiang. Nggih, kita dalam, inggih, inggih, bener. Ngedun. Nah, siap, ya. Tan uning sulit penjelasan itu wénten. Nah, ipun Luh Pudak, anak ipun Luh Pudak. Sumarmo rejak sekarang jadi. Menawi ibu sugih. Bingung, bingung, bingung. Nah, bingung. Dadi di pelangan jani kemudian ibu. Sing kena masih bani ibu ngingetin. Niki laku sujatine Luh Pudak. Kéwala kéné. Déwa Sumana. Apan ada pusaka né mautama, né linggihang ibu, ditu di merajan aku. Kawigunane sing diada lén. Utamaning utama, sakancan pinunas i déwa, yén mulus tuah patut sida kadadi. Jani kéné. Ulengang kayun i déwa. Tunasang ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Apan tepaica né mautama. Né puntut ibu uli puri, Dapura. Saking Dapura. Jalan tedunang né jani. Cihnayang kénkén kawigunane, pang sida ja nepasin wicarane buka jani. Dumogi, sangkaning pasuecan Ida Sang Hyang Parama Wisesa, sida antuk titiang. Lantaran. Sida titiang. Dua benar. Barang-barang prasetya. Belilah aku. Lawan, lawan. Rasa kangen. Anak bupati. Dong tekanin teko dini. Wénten pengabdi. Sampun wénten iriki ring pejarakan. Kita bawanan wénten titiang iriki. Ibu. Matur sisip pamit lugra titiang, Ratu. Ledangang pisan titiang nénten nyanggra sapangrauh beli iriki ring purin titiang. Sané mangkin napi men pacang baosang malih. Riantukan beli sampun wénten iriki ring purin titiang pejarakan. Ngiring sing sareng-sareng nepasin wicarané kadi mangkin nganinin purin titiang iriki ring pejarakan. Sing medaya anak ibu. Rug jagat Dapura. Walu kata beli. Sakéwanten pinunas titiang ring angan beli, masandekan dumun beli, mangda keni antuk titiang nepasin wicara kadi mangkin. Ledangang pisan. Paman. Beli. Sareng titiang ngrastiti bakti. Mangda sida macihna rahina mangkin suécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Kadi baos niskala sané tunas titiang. Sang sapasira ja sané nyidayang manying di geruk, manying di beruk sakti. Ngiring jantenang sang sapasira pinaka durat raga. Putran gelah. Icening ayu, Bapak Keja. Udah jadi putran gelah, Icening ayu. Paling gimana? Tibanan tadi, tibanan ibu ning. Pang sida Dewa tentang buka jati. Ibu ning berarti mai ka pajalakan sing sakane kayu ibu ning. Sakane kayu. Ibu mangkin minta pengampun. Mangda prasida minta sikian. Dan ibu dados rabi jejalakan, jejalakan. Apa tepung piper sing ada kaya ibu nak rabi mai. Sakéwalane dadi kéné. Mumpung sakit kayun ibuné kaliwat. Ibu lakar matakon kapining semeton I Déwa Nila. Putran ibu. Jalan bukti yang jang makejang. Pamekas cening ayu. Uling maremas I Déwa uli sajeroning garban ibu. Ibu sing taén nuturin aké buka I Déwané jelék-jelék. Né jani melahang I Déwa matur kapining ibu. Dor maning suba jali muktian nyaksiang dé jani raos I Déwa. Nyén ja I Déwa ngajahin né buka kéné, nah. Paman Agung, Ibu. Buin besik né ibu matakon kapining I Déwa. Dugasé Kajeng Kliwon, panggihin ibu I Déwa dangklang dengkleng. Nyén ja ngajahin I Déwa ngeliak, nah? Ih, Paman Agung, Ibu. Engkén, nyak masem. Nyajang sana. Lihat-lihat cara lipi gadang pangkunan ibané, oh. Madarsana waké ngidih kapining iba. Pang sida ja ngorin putran-putran lan rahayu, dong né kéné-kéné, bang iba pepelajaran. Waluya. Waluya iba legu, luung iba masayuban, tis iba mantongos. Bang, getih wakéné sedot iba, kanti waké berat. Wah. Eh, legu. Liwa parah. Dong cai, né sai. Ngamah getih wakéné, sing nginget waké, dong luung kadén waké bikas ibané, tekané teka, dong musuh iba. Paman Arya Bang. Né dadi putran-putran gelahé upapira kéngkén den. Pang bisa ia makeneh madarsana di jagaté apa kabisan pamané. Tuh nyelajahin énten Palungguh Cokor Déwa, énten Hyang. Béh, memonoh ibu. Ah, bisa ngeliak dong ngeliak, lakar aja di pianak makin ya. Nirdon bocor lagi. Pang sida pajarakané meleh lon. Dini ulian gelah dadi rabi, dong cai ané sing trima. Eh, waluyané cai cara gelanggang. Mai nebak, temu nebak, paman iba ngamah. Sing madaya makinan matur. Ayo, Pak. Amrih sukaning awak tan itung laraning wong lén. Sukané telah kadi rasa ban cai nampedah. Kuala ingetang. Duka lara pati. Buka bakal nyantos déwék cainé. Ingetang satu. Nah, dia do lantang, aduh. Barang-barang marakan juang tegak penyo juang. Woi, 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 woi. Aku juang, aku juang, Bu. Dong tekanin teko dini, cai. Sing di jagat kauripan di pajarakan. Bongah kuali anak. Ruk jagat kuburoné mula sangkaning cai lahekané. Ipun pinaka manggalaning yuda, duk sané riyin, Bagong. Duaning ibu pinaka nyakrawerti ngamel sepak siku-siku ring pajarakan, mangkin margiang pamutus duéné. Suksma ibuné. Singgih Ratu Beli Agung semeton titiang. Sané mangkin, kemudian titiang riki, pacang dakinan liman titiang, wénten pangabih, wénten parekan sareng sami. Yén akadi asapuniki sampun bikas ipuné. Titiang ngrima. Cutet, Paman. Gelah nika nak buka Paman. Keneh Paman ngudiang jelema nini. Keneh ngamatiang, keneh ngalalungin. Lautang lawan. Kuwi dasar cai malaksana sing bisa. Né, né madan pala karma. Kau dah ngeris ke jalan cai né jani. Kéngkén, tegak. Mobil Lamborghini ci, Bu. Hei, hei, hei. Hei. Ngelah, ngelah, ngelah. Ini periksa masih kok dari Ngelah, ngelah, ngelah. Jelek aku mawe.